Réunion qui dure de 45 minutes. 45 minutes avec le leader du MMM, Paul Bérenger, et le leader du PMSD, Xavier Luc Duval. Tre bonn réunion, bon échange d'informations, et nou finn pas an revi trwa tem. Premièrement, la rentrée du Parlement. Deuxièmement, le fameux 60 milliards de la Banque de Maurice. Et après, le coronavirus. Pou vinn lor coronavirus, bien sûr, nou tou félicite le public mauricien avek disiplinn ki zot ena. Nou le ki mintnan ki dimoun kapav sorti dan zot lakaz. E pena okenn problem, mwa mo pou, mwa mo pou, Xavier Luc pou, Paul Bérenger pou, ki pena interdiksion, dimoun bizin kapav sorti depi zot lakaz apartir lendi. Nou tou kone ki kanmem ena enn sitiasion ekonomik. Pei bizin viv. Ti antreprener bizin kapav fer so travay. Les petites entreprises, que ce soit celui qui est dans les champs, dans l'atelier bicyclette, dans ce qui un restaurant, et que ce soit dans l'entreprise, hein, ki travay pou enn ti firm oubien enn gro firm, les personnes bizin kapav sorti. Parski ena enn dimansion ekonomik, ena enn dimansion psikososial. E kan enn semenn lepei pa travay, se 5 milliards de roupies ki lepei perdre. La dignité humaine exige ki personn bizin sorti, bizin travay. E kan mo get enn rapor de l'OMS, kan dimoun res lakaz, ena bann problem psikososial, dapre enn rapor de l'OMS, li dir ki le taux de suicide ogmante. Ki bann dimoun avek stres ek tou kalite problem. Nou ena osi seki apel post-traumatic